Y siempre vale la pena volver a empezar una y mil veces mientras uno esté vivo. Ese es el mensaje más grande de la vida. Si algún día se queda la pena en el pecho, tiene que ser suficiente con lo que ya he hecho. Tiene que dar con lo que hay en el fondo del alma. Que es la que hoy Aprender galego fíxome sentirme máis integrada. Si algún día sintes esa pena no peito, lembra que xa é dabondo todo o que está feito. Ten que dar co que medra no fondo da alma, e a que hoxe, mañá e sempre ten a calma. No está aquí mamá, no está aquí, no, no, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí, no, no. No está aquí mamá, no está aquí, no, no. No está aquí mamá, solita estoy yo. Como persoa inmigrante, este curso de Lingua e Cultura Galega axudoume a sentirme moito máis acollida. No está aquí mamá, no está aquí, no, no, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí, no, no está aquí mamá, no está aquí, no, no, no está aquí mamá. Solita estoy yo, solita estoy yo, solita estoy yo. No está aquí mamá, no está aquí. Para cuando yo no esté. Teño moitas ganas de seguir aprendendo. Para cuando ya no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Para cuando ya no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Para cuando ya no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Para cuando ya no esté, póngame una vela siempre. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Ocúpate de que no olviden, que me tengan en la mente. Si algún día sintes esa pena no peito. E sí, a todos os que me preguntáchedes se se pode ser feliz con tanta chuvia en Galicia, a resposta é sí. Agardo de corazón que vós tamén o sexades aquí. Malo será. E a que hoxe, mañán e sempre ten a calma.